Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Hendri. Saya pensiunan Angkatan Laut Bintang 1. Saya memang sangat menggemari tentang ilmu atau pengetahuan yang seperti longfitologi ini. Yang sudah saya lakukan adalah salah satunya adalah Reiki. Beberapa saya dengar dari yang sudah melakukan testimoni, semuanya indah. Dan saya ingin membagikan testimoni saya pada malam hari ini kepada saudara-saudara. Namun demikian, sebelumnya saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Lose, guru saya yang tercinta yang datang dari jauh ke negara kita ini. Yang saya dapatkan, saya 3 bulan sakit batuk, hari-hari batuk. Kemudian pada masuk bulan puasa agak mending, tapi dada masih merasa sakit sekali. Kadang-kadang tersentak sedikit saja sakit. Pada hari Selasa, saya dibuka cakra 7 yang berada di ubun-ubun. Kemudian diajari untuk melakukan meditasi dan menyalurkan energi longfitologi ini kepada diri sendiri maupun kepada istri saya yang ikut dengan saya sekarang yang ada di sini juga. Kebetulan istri saya adalah pasien tetap jantung yang sudah komplikasi dengan gula. Tiap hari kalau makan saya sampai stres, Bapak Ibu, mendengar bunyi suntikan alat suntik itu. Very stress saya. Tetapi yang saya lakukan pada hari Selasa, saya pulang dari sini jam 10:30, 11 malam sampai di rumah, saya tidak tidur. Saya ada semangat, saya langsung melakukan terapi kepada istri saya yang pada saat itu lagi batuk yang sangat tinggi, gigil istilahnya kalau orang Jawa. Kemudian saya lakukan terapi longfitologi kepada istri saya hanya lewat cakra 7 karena yang baru dibuka oleh suhu adalah cakra 7 saya yang berada di ubun-ubun, dan saya melakukannya itu kepada istri saya selama 10 menit. Setelah melakukan pada istri saya juga melakukan pada diri saya selama 10 menit. Kemudian saya bermeditasi sesuai dengan 3 langkah meditasi: pembukaan, kemudian meditasi, kemudian penutupan. Alhamdulillah. Sekali lagi saya ucapkan alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala, saya bisa tidur nyenyak. Istri saya bisa tidur nyenyak. Hari berikutnya, kemarin kebetulan istri saya ajak, yang seharusnya tidak bisa, berkat pertolongan Allah dan kemurahan hati dari suhu dan rekan-rekan semuanya yang di jajaran longfitologi ini, panitia, istri saya dibukakan cakra ke-7-nya sampai dibukakan cakra ke-6 dan ke-5. Satu hal, pada kemarin malam setelah
pulang satu-satu. Saya diberi kesempatan untuk berbicara kepada seorang ibu-ibu suhu, guru di belakang sana. Saya menyampaikan bahwa tangan saya dan dada saya itu masih merasa sakit dan merasa kesemutan. Seperti ada semut. Ketika saya mengalirkan energi saya untuk istri saya, ketika saya mengalirkan energi saya kepada salah satu, kepada bapak ini. Kemudian sama ibu guru itu, bahwa saya punya masalah di dada saya, sehingga saya ada kesemutan. Kemudian saya diajari teknik untuk menyalurkan energinya terhadap pribadi saya. Jadi setelah saya menggunakan cakra kelima, salah satu tangan saya di cakra kelima, kemudian salah satu tangan saya juga saya tempelkan di dada, karena memang cakra kelima untuk permainan yang berada di rongga dada. Ya. Setelah itu dikebaskan ke antara tangan-tangan kita. Itu yang diajarkan oleh ibu guru kemarin. Sesampai di rumah, saya lakukan sampai 2 kali. Saya melakukan lewat cakra kelima dengan salah satu tangan di dada saya, 2 kali 10 menit. Kemudian setelah itu saya melakukan meditasi selama 15 menit dan tidur saya nyenyak. Mohon maaf, pipis saya yang biasanya 3-4 kali semalam, tadi malam cuma 1 kali saja. Saksinya istri saya ada di situ. Setelah saya sahur, saya kembali melakukan hal tersebut, mengalirkan energi saya kepada diri saya sendiri dan kepada istri saya. Dan alhamdulillah, pagi biasanya lemes, saya bugar. Sekali lagi saya katakan, biasanya jalan malas, lemes, tadi pagi bugar. Jadi sekali lagi kepada saudara-saudaraku yang hadir di sini, dengan ketulusan hati saya mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada guru saya yang sangat jauh sekali mau berkenan ke tanah air kita memberikan pengetahuannya. Dan saya berharap kepada rekan-rekan yang lain, kepada saudara-saudaraku, untuk menyampaikan kepada sanak sekeluarga, kalau bisa, saya ulangi, kalau bisa, mari kita belajar longfitologi. Karena saya pernah teriak pada hari pertama, no money, no risk. Tidak usah pakai uang, tidak ada risiko. Ini yang perlu saya sampaikan sebagai testimoni saya, dan saya akan sampaikan ke seluruh prajurit saya yang berada di atas kapal maupun di pendirat. Bila taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.